Hello, my people. Yes, so my people, I don greet una. This message, na Yahoo boy na dem get am. I get strong message for all the Yahoo boys. I know say na how to survive. My correct people, all the young boys, when you dey put hand for where their hand no reach, I will tell you today. I know say especially our country, Nigeria, to survive, you know say e hard. My people, my correct correct young boys, all my people all over the world, when dey put hand for wetin dey hot, internet, una no know say money dey. Money dey internet. When you focus, something dey do am jejeje. Money dey. You go Instagram, TikTok, go Facebook, go YouTube, go Twitter. Money wey e dey, my dear, especially people wey dey Nigeria, una know say una get content. Una get content well well. Nigerian people, wetin dey do at all for social media, e dey blow. Abeg, make una remove una hand comot for wetin dey hot. You understand? If you really know how to do internet, okay, you get rest of mind. Money wey you go dey see, you no go believe. Okay? Abeg. Na this message I get for una. Thank you so much for watching. Abeg, make una help me share this video. Who see am, abeg, make you make sure you strong. Use your network, understand, to look for your money. I love you all. Bye.